Kuv ua los tso tus no koj saib na. Tsob no yog kuv tsob Black Diamond lossis yog Phet Dam. Tus no 10 dub nciab na, laub kuj dub nciab xwb thiab. Tus no ko taw ua ko taw peb nreej na, ko taw peb nreej li koj pom no. Cov qaib ko taw peb nreej li no no mas nws yog cov qaib raws li kev ntseeg na, mas yog ko taw nplai nab os. Ko taw nplai nab no mas nws ntaus muaj taug, ntaus kuj toj xub puas zoo, ntaus kuj toj xub ntsoos zoo heev. Ces nws tom muaj taug, ntaus muaj taug na. Peb nreej saum no los ti nkaus hauv, sab no los peb nreej na. No yog qaib ko taw peb nreej, nplai ko taw dub nciab ci hob xwb tus no, rau dawb paug xwb thiab. Kuv ntseeg siab tias tus no yog tiav laus yuav ua tau ib tug qaib zoo nkauj thiab na, thiab ntaus mus tau deb thiab. Kuv tso li no rau koj saib os. Ces cov no kuv tsis tau kos, qaib me ntsis qus lawm. Ces kuv tso li no rau koj saib os, ces dhau qhov no ces kuv mam li muab tus daj tso rau koj saib thiab. Cov no yog cov kuv xaiv los na, cov kuv xaiv los lawm. Tag maj das cov nyuam qaib no muaj coob tus tab sis mas cov no yog cov kuv xaiv coj los faib rau kuv cov FC sawv daws. Tus no ib tug tij laug kuv muab muag mus rau sab Thaib teb yom.